Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut trainéiere mer e bëssen d'Verben, Passé composé, fëllt wann ech gelift alles aus, opgepasst, une seule forme de participe passé est possible, même si plusieurs formes peuvent exister. Sinn, ech si gewiescht. Hunn, du hues gehat. Iessen, hien huet giess. Goen, hatt ass gaang. Stoen, si huet do gestan oder gestanen. Lafen, mir si gelaf. Falen, dir sidd gefall. Schlofen, si hu geschlof, Pluriel. An dann drénken, ech hu gedronk. Schwätzen, du hues geschwat. Verstoen, hien huet verstan oder hien huet näischt verstanen, hien huet näischt verstan. Kafen, hatt huet kaf oder kaaft. Gesinn, Singulier, si huet gesinn. An huelen, mir hu geholl. Sou, da sinn ech elo mol gespaant, ob alles richteg ass. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Fantastesch, alles richteg. Ech si gewiescht, du hues gehat, hien huet giess, hatt ass gaang, si huet do gestan, mir si gelaf, dir sidd gefall, Si hu geschlof. Ech hu gedronk. Du hues geschwat. Hien huet verstan. Hatt huet kaf. Si huet gesinn. Mir hu geholl. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!